Yes, good morning. How are you? Mazuka banji. Hey guys, mukudziwa kale inu kuti dzulo a Brian Panda anali ndi Ayuba ndithu mmodzi mwa akuluakulu wa chipani cha MCP. Komano zimene wayankhula iyeyo ngati sitimva zina ndekuti ndi mwayi. Komano mkulu ameneyo wayankhula zinthu ngati kuti si wa MCP. Komabe actually wayankhula iye mmene wamvera mmene akuonera zinthu mmene mosanyengerera akutitu amene akuluakulu ngati muli zinthu tangopanga summarize kungochotsa apo sitinafuna kuyika chi-interview chonse yayi komano tangochotsapo pokhapokhapo mmene muli moti mwabunomo since munthu ukakhala kuti munake sakumudziwa anthu ambiri anthu samaonera ma-interview ake komano mkuluyu I think it's high time kuti timudziwe kuti iyeyo akuyimira zotani maganizo ake amaganiza motani iyeyo akuti ku MCP ku zioneka zoti aliyese amapanga zake ndipo mwayankhula zambiri akuti DPP ndi adongosolo koma MCP ayi aliyense kuti chimpwirikiti koma uyu mwati samukhala chikwanje mwati uyu samuthamangitsa ayi tiyeni tione kuti nayonso Ayuba wabwera ndi zotani. Guys, thank you so much Malawian cameras. How does a president of that party run a campaign from Msanje to Chitipa, from Likoma to Nchinji border? How does he do that? Funding. Okay. Then I want to be very honest. Okay. Please be honest. To you, yeah, to the nation, and to myself. Every government has dues. Okay. Okay. Koma usiana wangodi government imene ili kapena chipani chimene chili well coordinated in its affairs. Okay. Chikakhala mboma. Whatever deal you have, chimapita kuja zimapita kudongosolo limene lakhazikitsidwa. Okay. Ndisi makhala chisawawa because the goodness of that is wakaja chisawawa. So DPP inali organized. Yes. Inuyo MCP simuli organized. Yali sangugira wena wafika. Ayimsatele. PD. Isimfana kuzanyirunga. Tuza ni chirunga. Nzwenu kuzanyirunga. Tuza ni chirunga. So kupata dongosolo kumene kwa kumemisa zinthu zambiri. You have got to organize yourself so that because you know nobody we should come to you with democracy pale awa sadzapanga diba amene kuzamenye makofi. Hakuna mezani. How do they run the campaigns? How do they back the people that funded the campaign? And even in your season, simafusa banje. Makango dabwa anthu akalowa. I've even proposed, why don't we have a law? Because we can't deal with this as long as we keep clinging to this useless democracy. Democracy for me, as a sample of coffee, is useless. Okay. But if we choose to cling to it, why then don't we have a law that mitigates corruption and shady deals by saying 30% or 40% of government businesses zipite kwa anthu amene abanga fund chipani chosera wewe mboma so that we tingovomereza ndio kuti 30% ukapita 40 ima timakabwezera abinana fund. So let's have a law. Abana we can't keep pretending kuti tino tukubanga ngati tiko. We can keep pretending. Let's have a law with 30% of government contracts izipita kwa anthu amene abanga fund chipani and we know them. And this is what we can audit. 30% jandi mwapatsa yakwana. MCP anakuchita ni funding nda. Simadziwa. Koma alipo amene anachita funding. That's the problem if you have a central command. Yeah. Point. Mutu makhala basi unena kuti awati pasamwa kuti. No sengo madzo. So audio asine kana khala yefukene sindiri kuntunda ya. Koma at least anthu mwezi kweza kudziwa kuti kumene koko. Koma chipanjira chili chose democracy. Ya kwathu kuno chimayandira funding. Asaza kunamiza and the funders are the same. And I want to be sincere with myself. The funders are the same. Almost the same. Amajira funded DPP. Simunava mpinganjira kukhoti akunena. It's on court record. I funded MCP in Ndrama Magut. I funded DPP. DPP had the lion's share. Why do you want to keep pretending as a nation about this? Why? Ndema tikusiana kwa DPP ndi kwa MCP kuti pano kuli chinambalala. Chinambalala. Ngati kuti ngumbi zija
Una anthu angozipeza zikutuluka andali yesafuna agwire ngumbi zimene zafika mbali yake. I like where you say guys no tete pange choncho madongo solo ndalama zakabwera olandira ndu chinambala chimene choti yeah muchivesisa bwino yes sithandauza kunena kuti MCP inde kuti ikupeza ndalama kwambiri okay yeah koma chingothandauza kunena kuti kuipa kwa chinambala choti kuti amachuluka anthu oponda zinthu kuti zisasunthe ku MCP pene pali usepene chinambala okay chabu so you are talking of chinambala okay chinambala pamalo amachuluka anthu oponda zinthu kuti zisayende because aliyese would give instructions according to his interests. Okay. And then this is panga derero any plans that you have kuti musunde. I see. Ngondi then. Already umara khala yenu ya Brian kujimba kwano. Ine mugumuza kandi mlonda tasisani hapa. And your wife comes no musiyani kaya hapa. Ine ndakuza nimpakeze. Chino siyenda kaya. Inu mupite kumunda mukalime. Kwina kuti ndakuti kuchikayo. Chino siyenda. You waste a lot of time kumango usunta kuloyera. You can't take a direction. So that's where the loss of focus emanates. Well, zinthu zimene kulankhula siza ku Chipani. Siza ku Chipani. Ndiza national. Ndiza national Chipani panopa chikulamulira dziko lino. Osekulamulira koma chikuyendetsa kulamulira simala bwino. I've always try to avoid maudi kulamulira. Kulamulira simala bwino mu democracy. Tikuyendetsa dziko. Anali pasa udindo Amalawi. Kuti titumikire tikuyendetsa dziko. Ndezi petu kuzeka pacha nza national. Pokaza national ndi bwino kunena kuti anthu adziwe kuti ngati mchipani tikumazona somosiyana zinthuzi. Kuti pali ena amene ali maganizo ena. 2 I don't know kuti azimachitika ndi zipani zonse koma pali kutseka kwa ma channels. Kuchipani kwanuko? Kuchipani kandi kuboma. Koma no mundu when you try. Ngati ineyo ndayesera kambiri. And my call has not been kuti ineyo mundive kapena ine ndina kuti if we don't put in place a central area of command which could drive the agenda kuti tonse tizipanga chimodzi. Ali mchipani ali kuboma and tizipanga na compliment kuti even mboma pasazo kuna kupeleka ma instructions awo kuna kupeleka ma instructions zimachitika ndi mwana ngati zimachitika. For example, how do you explain kutetsa mgwirizano wa ma passport 2020 ndi company cha Technobrain? I think that was 2020. Yes. And being unable to identify company ina mpaka na 2025. How do you explain that? Ndi akuchita print mapano ma passport nda. Asindi wadziwa, I'm not in government. Koma ndingoona ngati. So you want to tell us that they haven't identified or print ma passport? Ma passport are printed inayanga imendukisa hilo wanova is a replacement and print ranyuani. Koma printed namva nawerenga kuti sanapeze permanent supplier. And that's why mina ma region ena chilo mpaka na sinatani. Sinayambe. Kumangoji I think uplanta yaso kuno. So you see mena kuti ababa tunaluza focus. Kuti why is so funsolano lote zikutenga nthawi bwanji ku. And the only explanation we have is because amapondana wantu. When I got let's deal with this one, let's deal with this one. When let's deal with that one. Listen to my person right near fuel. I think you're waiting gas. So you can't saverenga. Kuti pali fuel amena makanika kubwera kunoko. Ofika gari ku Tanzania or government to government deal. But if you're winner amene for a long time and akhala ukangana with supplier akhalewu. Just because alliance man hakanga nawo amene ndi mphamvu afuna kuba interest yake. But all that is happening because tilibe central area of command. I see. Tilibe central area of what? Command. In munamva kuti nthawi ya DBB. Ifuna ndeke isazo choipa kwambiri.